Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskrityam Narom Cheva Narottam Devim Sarasvati Vyasam Tato Jayamudiraye. Нашта Праешва Бхадрешу Нитям Бхагавата Севая Бхагаватюттама Шлоке Бхактирбхавати Наштики. Хари Кришна, дорогие преданные. Так, у нас вот 7-я песня, 1 глава, просто текст. Hare Krishna, ძვირფასო ერთგულებო, ჩვენ ვკითხულობთ მეშვიდე სიმღერის პირველი თავის მეოცე ლექსს. Да, это продолжается вопросы Юдхиштхири Нараде Муни. გრძელდება იუთიშთირას შეკითხვები ნარადა მუნის მიმართ. Вот, который оказался свидетелем, как Шишупала, душа Шишупала вошла в тело Кришны. რომელიც იყო მოწმე შიშუპალას სული როგორ შევიდა კრიშნას სხეულში. Вот, и удивившись, он стал спрашивать, как такое возможно. და გაკურებული ეკითხება, როგორ არის ეს შესაძლებელი? Вот, и посмотрите текст, ну, продолжает его удивление. და მეოცე ლექსი აგრძელებს მის გაუსებას. Итак, прочитаем текст. Катхам тасмин бхагавати дурава грахьядхамани пашьятам сарва локанам лаям иятур анджаса. Литературный перевод и комментарии в божественной милости Бхактивиданты Свами Шилапрапады Ки Джай. Как могло случиться, что Шишупала и Дантавакра на глазах у стольких достойных людей с необычайной легкостью погрузились в тело Кришны, хотя достичь его природы очень трудно? Комментарий. Шишупала и Дантавакра раньше были Джаи и Виджаи, привратниками на Вайкунхе. В тело Кришны они погрузились отнюдь не навсегда. Они оставались в таком положении лишь какое-то время, а позже обрели Сарупья Мукти и Салокья Мукти, освобождение, позволяющее душе жить на одной планете с Господом, в таком же теле, как у него. В Шастра говорится, что тот, кто хулит Верховного Господа, будет мучиться в аду на много миллионов лет дольше, чем тот, кто убивает браманов. Однако Шишупала не отправился в ад, а получил Саюджа Мукти, причем очень быстро и легко. Освобождение Шишупала не выдумки. Свидетелей того, как он погрузился в тело Кришны, было более чем достаточно. Но как это могло произойти? Махараджа Юдхиштхира был крайне удивлен. Конец комментария. თარგმანი. როგორ შეძლეს ძმებმა შიშუპალამ და დანტავაკრამ მრავალი ამაღლებული პიროვნების თვალწინ ასე იოლად შეერთება კრიშნას სხეულთან, ვისი ბუნების შეცნობაც ესოდენ ძნელია. კომენტარები. შიშუპალა და დანტავაკრა უწინ ჯაად და ვიჯაად წოდებულნი მაჰარაჯა ვაიკუნთას კარისმცველები იყვნენ. კრიშნას სხეულთან შერწყმა მათი საბოლოო დანიშნულება არ იყო. გარკვეული ხსნის მანძილზე ამ მდგომარეობაში მყოფთ ბოლოს სარუპია და სალოკია გათავისუფლებები მიიღეს. ეს კი უფლის სხეულში უფალთან ერთად ერთ პლანეტაზე ცხოვრებას ნიშნავს. შასტრებში მოწმობენ, რომ უზენაესი უფლის შეურაცხყოფის გამო ადამიანი სასჯელის სახით მრავალი მილიონი წლის მანძილზე ჯოჯოხეთში რჩება, უფრო მეტხანს ვიდრე მრავალი ბრაჰმანის დახოცვის სასჯელი გულისხმობდა.
შიშუპალას შემთხვევაში კი ჯოჯოხეთ ურყოფიერებაში მოხვედრის ნაცვლად მან უმალვე დაიოლად მიიღოს საიუჯია მუქტი. ის რომ შიშუპალას ასეთი პატივი ერგო ზღაპარი როდია, ყველა მიხილა ეს ყოველივე ამ ამბავს არც მოწმები აკლდა, მაშ როგორ მოხდა ეს, მაჰარერა ითუშთირა გაუცებული იყო. ჰარე კრიშნა. Ом Гьянатимирандасya Гьянанджана Шалакая Чакшурмилитам Яна Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Чайтанья Манавдишнам Стапитам Йена Бутале Своям Рупа Катама Ям Дадати Сва Падантикам Вандехам Шри Гурум Шри Ютапада Камалам Шри Гурум Вайшнавамшча Шри Рупам Саграджатам Сахагана Рагунатам Дитам Там Свадживам Садвайтам Савадутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падам Сахагана Валита Шри Вишака Дитамшча Хе Кришна Каруна Сильхо Динабанхо Джагатпате Гопиша, Гопика Канта, Радха Канта, Намоступе, Тапта Канчана, Гауранге, Раде, Бриндаванешвари, Вришабану, Сути Деви, Пранамани, Хари, Приде. Ванча Калпатарубяштя, Крипа Синду, Вевача, Патитанам Паване, Бьо, Вайшнави, Бьо, Намо, Намаха. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhaktavedanta Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Namo Vishnu Padaya Krishna Prishnaya Bhutale Shrimad Bhaktivedanta Swami Nityamane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Ashtetya Deshatarine Еще раз перевод стиха. Как могло случиться, что Шишупала и Дантавакра на глазах у стольких достойных людей с необычайной легкостью погрузились в тело Кришны, хотя достичь его природы очень трудно. როგორ შეძლეს ძმებმა შიჩუპალამ და დანტავაკრამ მრავალი ამაღლებული პიროვნების თვალწინ ასე იულად შეერთება კრიშნას სხეულთან, ვისი ბუნების შესრულებაც ესოდენ ძნელია. Вот у нас первая глава продолжается, и в прошлый раз такой обзор немного сделал, как раз на первой главе и мы остановились. ჩვენ ვაგრძელებთ პირველ თავს, წინა ჯერზე მიმოხილვა გავაკეთეთ ამ პირველი თავის და ჩვენ გავაჩერდით. Вот. Ну, все-таки интересный, да, момент про пристрастность или беспристрастность Господа. მან საინტერესოა ხომ უფლის მიკერძოებულობის და მიუკერძოებულობის მომენტი. Потому что, ну, так или иначе, здесь все-таки надо понять, почему в одном из, кстати, предыдущих стихов там Пада упоминает в комментарии стих 9.29 из Бхагавад-гиты. ერთ-ერთ კომენტარებში წინა ლექსებისა პრაბჰუპადა ახსენებს ლექს 9:29 Бхагавад-гитадан. Самое интересное, только первые две строчки там цитируют. ყველაზე საინტერესო არის პირველი ორი მონადაბება. Самахам Сарвабхутишу на две йости на прияха, то есть я никому не питаю ни вражды, ни пристрастия, я одинаково отношусь ко всем. რომ მე არავის მიმართ არ განვეცდი მტრობას ან
მიკერძოებულობას და ყველას ერთნაირად ვეპყრობ. Вот, но во второй половине стиха там он говорит, что но, то есть он говорит, но тот, кто с любовью и преданностью служит мне, тот мой друг. Он всегда в მაგრამ моем сердце, и я. ლექსის მეორე ნაწილში ამბობს, ვინც ერთგულად მემსახურება, ის ჩემი მეგობარია და ყოველთვის ჩემს გულშია და მეც მის გულში ვარ. Вот, и ну, то есть, если он ко всем относится одинаково и никого не считает другом, то почему он тогда преданно говорит, что он мой друг? თუ ყველას ერთნაირად ეპყრობა და მეგობრად არავისთვის, მას ერთგულებზე რატომ ამბობს, რომ ის ჩემი მეგობარია? Вот, так выходит, ну, пристрастность все-таки есть у Господа. გამოდის, რომ მიკერძოებულობა მაინც აქვს უფალს. Вот. И ну, там пропада в комментарии к этому же стиху с Бхагавад-гиты. Вот он приводит пример, что ну, человек может любить, там, вообще хорошо относиться ко всем людям и к детям, но к своим собственным детям он будет относиться все равно особенно. და პრაბჰუპადას მოყავს მაგალითი კომენტარებში, რომ ადამიანი შეიძლება ყველას მიმართ ერთნაირად იყოს განწყობილი, მაგრამ თავის საკუთარ შვილებს მაინც განსაკუთრებულად მოეპყრობა. Вот. Да, известный стих тоже Прабхупада там цитирует, Едхамам Прападянте, Ампадхайва Баджами Хан, в какой степени человек предается мне, в такой степени я о нем забочусь. ცნობილი ლექსია, ადამიანი რამდენადაც მედობა, იმდენად უზრუნავ მასეო, კრიშნა ამბობს. Вот, и, кстати, в комментариях Вишванахи Чакраварти Такура он тоже переводит, вернее, приводит к одному из там стихов этой главы, именно этот стих и тоже полностью приводит. უშუალოდ ჩაკრავარტი თაკურას კომენტარებში მოხავს ზუსტად ეს ლექსი და სრულად მოყავს ის. Там он интересный момент добавляет, что что Господь проявляет благосклонность к деватам, и это может показаться пристрастностью. და იქ საინტერესო მომენტს ამატებს, ის ამბობს, რომ უფალი ავლენს ეხმარება დევატებს და შეიძლება ეს მიკერძოებულობად მოგვეჩვენოს. Вот. И, конечно же, там интересно пишет, что на самом деле это для него это украшение для Господа, а не недостаток. და ის საინტერესო წერს, რომ უფლისთვის ეს არის მორთულობა და არა ნაკლი. То есть вот эти взаимоотношения преданного Господа, они всегда особенные. ეს ორმხრივი ურთიერთობა ერთგულსა და უფალს შორის ყოველთვის განსაკუთრებული. Вот, и там же в комментариях тоже Прабхупада приводит красивую аналогию про бриллиант, оправленный золотом. და პრაბჰუპადას კომენტარებში მოხავს ლამაზი ანალოგია ბრილიანტი, რომელიც ოქროში ამოვლებული. Вот, и он там же говорит о том, что Господь подобен бриллианту, а чистые преданные подобны золоту, которое окружает бриллиант. და ის ამბობს, რომ უფალი ჰგავს ბრილიანტს, წმინდა ერთგული კი ოქროს, რომელიც ბრილიანტის გარშემოა, გარს არტყავს. Вот, и что золото украшает бриллиант, а бриллиант золото, они как бы еще красивее становятся. ამგვარად ოქრო ორთავს ბრილიანტს, ბრილიანტი კი ოქროს, ორივე უფრო ლამაზები ხდებიან.
Вот, и это именно, ну, именно вот в этом суть философии персонализма. და ამაშია პერსონალიზმის ფილოსოფიის არსი. То есть, что чистые преданные, они становятся слугами Верховного Господа, а Верховный Господь становится слугой своих слуг. რომ წმინდა ერთგული ხდება უზენაესი უფლისმსახური, უზენაესი უფალი კი თავისი მსახურების მსახური. Вот, и да, сравнивают Бога там с тучей, который проливает милость на всех одинаково, или с солнцем, которое как бы освещает всех, кто, ну, кто к нему как бы обращается лицом. ღმერთს ადარებენ ღრუბელს, რომელიც ყველას ერთნაირად ასხავს, წვიმას, ასევე წყალობას, ასევე მზეს, რომელიც ყველას ერთნაირად ანათებს. Еще сравнивают его с древом желаний тоже. Вот. მას ნატყვის დღესაც ადარებენ. И то есть древо желаний, оно исполняет, дает людям то, чего они хотят. და ნატყვის დღე ადამიანებს იმას აძლევს, რაც მათ სურთ. Вот, но в итоге Прабхупада там пишет, что конкретно в этом стихе сказано, что Господь выделяет своих преданных. მაგრამ პრაბჰუპადა ამბობს, რომ კონკრეტულად ამ ლექსში ნათქვამია, რომ უფალი გამოყოფს თავის ერთგულებს. Вот, то есть тем самым он проявляет им свою особую милость. ამგვარად ისავლეს მათთან თავის განსაკუთრებულ წყალობას. Вот, и вот эта милость Господа, это не проявление закона, закона кармы. და უფლის წყალობა არ არის კარმის კანონის გამოვლენა. То есть она относится к сфере трансцендентного. ის ტრანსცენდენტულ სფეროს ეკუთვნის. Вот, потому что отношения Господа и преданных, они действуют в этой сфере. რადგან უფლის და ერთგულების ურთიერთობა ამ სფეროში ახდება. Вот, в сфере, где царит вечность, знание и блаженство. ის ხდება სფეროში, სადაც მარადიულობა ცოდნა და ნეტარებას მეფობს. Вот, поэтому интересно, ну, как это сказать, как Господь беспристрастно пристрастен, что так сформулировать. ამიტომაც ძალიან საინტერესო უფალი როგორ არის მიუკერძოებლად მიკერძოებული, შეიძლება ასე მოვახდინოთ ფორმულირება. Вот, то есть подобно тому, как мы в прошлый раз обсуждали причину бхакти, вот то, что она беспричинна, но у нее все-таки вот какая-то беспричинная причина есть все-таки. როგორც განვიხილავდით, რომ ფაქტი უმიზეზოა, მაგრამ მას მაინც აქვს გარკვეული უმიზეზო მიზეზი. Ну, сложная тема такая-то, но интересная. რა თქმა უნდა, რთული თემაა, მაგრამ საინტერესო. Вот, потому что это еще раз сфера отношений. Отношения всегда, ну, они не прямолинейные, то есть они всегда неоднозначны. რადგან ეს ურთიერთობების სფეროა და ეს ურთიერთობები არ არის სწორხაზოვანი ყოველთვის. Особенно отношения любви. განსაკუთრებით კი სიყვარულის ურთიერთობები. Вот, то есть, как говорит Джива Госвами, путь любви подобен пути змеи, она никогда прямо не ходит. როგორც ჯივა გოსვამი ამბობს, სიყვარულის გზა გველის გზას გავს, ის პირდაპირ არასდროს მიდის. Вот такая у нее природа. ასეთი ბუნება აქვს. ასეთი დახოვილი ბუნება აქვს მას. Вот. Да.
тоже про читание Чаритамрити есть описание Шримати Радхарани, где говорится о том, что она а, бесконечно возвышена, но в то же время очень смиренна. ჩაიტანია ჩარიტამრიტაში არის შრიმატი რათარანის აღწერა, სადაც ნათქვამია, რომ ის უსაზღრო დამაღლებულია, მაგრამ ამავე დროს ძალიან თავმდაბალი. Вот. Что она очень чиста, но в то же время очень и своенравна, и ის хитра. ძალიან წმინდაა, მაგრამ თავისი ხასიათები აქვს, ძალიან ეშმაკიც არის. Вот это такие характеристики Шримати Радхарани, она олицетворение любви, то есть и у любви такие характеристики тоже. ასეთი მახასიათებლები აქვს შრიმატი რათარანის. ის სიყვარულის განსახიერება და სიყვარულსაც ასეთი მახასიათებლები აქვს. Вот. И здесь в этом стихе еще тема затрагивается вот, мукти, освобождения, да. ამ ლექსში თემა ეხება ასევე მუქტის საწვავ გათავისუფლებას. Вот. И Кришна, кстати, специально сделал это так. Обычно же не видно бывает, когда душа выходит из тела. ამ სპეციალურად გააკეთა ეს ხომ რადგან როგორც წესი ვერ ხედავთ სხეული როგორ გამოდის სხეულიდან. Вот. Но как бы на глазах у всех он всем показал, что они в него пошла душа в тело Кришны. მაგრამ ყველას საჩვენა, ყველამ დაინახა იმ მომენტში, ყველას თვალწინ როგორ შევიდა სული კრიშნას სხეულში. Вот. И мукти, да, есть и несколько видов. И здесь Прабхупада упоминает два еще მუქტი არის вида салоки и салоки. რამდენიმე სახის, პრაბჰუპადა ქურს ახსენებს საიუჯია და სალოკია. Есть еще сашти, самипья и саюджи. არის ასევე საშტი, სამიპია და საიუჯია. Вот, то есть, насколько я помню, сашти — это возможность общаться с Господом. რამდენადაც მახსოვს, საშტი არის უფალთან ურთიერთობის საშუალება. Вот, а самипья — это обладать такими же богатствами, как Господь. სამიპია კი ისეთივე სიმდიდრის ფლობა, როგორც უფალს აქვს. Вот, а саюджи — это имперсональное освобождение. საიუჯია კი არის პერსონალური გათავისუფლება. Вот, и про интересный этот эпизод есть в читании Чаритамрити, который связан с Сарвабхаумой Бхаттачарьей. საინტერესო ეპიზოდია ჩაიტანია ჩარიტამრიტაში, რომელიც სარვაბჰაუმა ბჰატაჩარიას უკავშირდება. Вот. Это история, когда Господь Чайтанья его превратил из Майявади, чистого преданного. ეს არის ისტორია უფალმა ჩაიტანიამ როგორ გადააქცია ის მაიავადიდან წმინდა ერთგულად. Вот. Наверняка все ее слышали, в общем. Но интересно, как он действительно из сухого логика стал таким вот радикальным, преданным, можно сказать, фанатиком даже. ალბათ ყველას გქნენიათ, თუმცა საინტერესოა ძალიან მშრალი ლოგიკოსიდან როგორ გახდა რადიკალური ერთგული, შეიძლება ითქვას ფანატიკური ერთგულიც. Там есть такой эпизод, когда Господь Чайтанья на следующий день после того, как Сарвабхаума Бхаттачарья стал вайшнавом, он утром до восхода солнца пришел к нему домой. საინტერესო ეპიზოდია, რომ დილით მზის ამოსვლამდე უფალ ჩაიტანიასთან მივიდა სახლში სარვაბჰაუმა ბჰატაჩარია. А до этого Господь Чайтанья был в храме, ему там Пуджари дал остатки просады и гирлянды от Господа Джаганнатха. მანამდე უფალი ჩაიტანია ტაძარში იყო და პუჯარი მისცა პრასადის ნარჩენები და გირლიანდა უფალი ჯაგანათადან. Вот. И когда Господь Чайтанья зашел к нему, Сарвабхаума Бхаттачарья только проснулся.
როცა უფალი ჩაიტანია შევიდა სარვაფამო ბატაშარიესთან, ეს ესაა გაიღვიძა მან. Вот. И то есть он не успел ни умыться, ни почистить зубы, ни выполнить какие-то утренние обязанности, там, гайды почитать или еще что-то. მან არც პირის დაბანა მოასწრო, არც დილის მოვალეობები, არც გაიატრეს საკითხვა, ან კიდევ რაღაც. Вот. Но он с радостью принял посад Господа Джаганната. თუმცა სიხარულით მიიღო უფალი ჯაგანათას პრასადი. Вот. И он там даже процитировал стихи, что, получив Махапрасад, нужно немедленно его съесть, даже если он засох, испортился или принесен был издалека. ციტირებაც მოხდინა ლექსების, სადაც ნათქვამია, რომ მაჰაპრასადის მაშინ უნდა შეჭამო, თუნდაც გაფუჭებული იყოს ან შორიდან იყოს მოტანილი. Да, он там говорит, воспитанный человек должен без колебаний съесть просад Господа, сразу, как только его получит. აღზრდილი ადამიანმა დაუყოვნებლივ უნდა შეჭამოს მაშინვე, როცა მიიღებს, მაშინ უნდა შეჭამოს უფლის პრასადი. Вот, то есть правила, касающиеся места и времени, неуместны. წესები დროს და ადგილს რაც შეეხება შეუსაბამოა ამასთან. Вот. Ну, Господь Читания был очень доволен таким его проявлением. უფალი ჩაიტანია ძალიან კმაყოფილი იყო მის ესეთი მოქმედებებით. Вот, и он с тех пор стал все время воспевать имена Господа, Кришны и Читания. მას შემდეგ მუდმივად კრიშნას და ჩაიტანიის სახელებს იმეორებდა. Вот. И там он, кстати, написал два стиха, посвященные известным два стиха, в которых он прославляет Господа Читания. მან დაწერა ორი ლექსიც, სადაც ის ადიდებს უფალ ჩაიტანიას. Вот, и там этот известный стих Вайрагья Ниджа Бхакти Йога, то есть он принес, Господь Читания, принес это истинное знание и отрешенность и преданность. ცნობილი ლექსია, სადაც ნათქვამია, რომ უფალმა ჩაიტანიამ მოიტანა ჭეშმარიტი ცოდნა, განდეგილობა და ერთგულება. Что явился, чтобы объяснить науку, древнюю науку преданного служения. ის მოევლინა იმისთვის, რომ აეხსნა ერთგული მსახურების უძველესი მეცნიერება. Вот, ну, эти стихи, ну, они прославили его, Бхаттачарью. და ამ ლექსებმა განადიდეს ბჰატაჩარი. Вот, и он с тех пор, в общем, все время повторял святое имя Шри Кришны Чайтаньи. და მას შემდეგ მუდმივად იმეორებდა წმინდა სახელს შრი კრიშნა ჩაიტანია. И вот как-то раз он пришел к Господу Чайтанье в гости, и этот известный стих произнес ему из 10-й песни 14 главы молитвы Господа Брахмы. ერთხელ უფალ ჩაიტანიასთან მივიდა ის და წარმოთქვა უფალი ბრაჰმას ლოცვებიდან ცნობილი ლექსი მე-14 თავიდან. Вот. Известный стих Прабхупада часто его цитировал о том, как преданные должны воспринимать какие-то трудности, Татенкам, там, Сусамик Шамана, Буджана, Макли, там, Випакам, Кридваква, Пурби, Видадана, Масте, Живита Йом, Ктипаде, Садая Бак. და პრაბჰუპადაც ხშირად მოთქვამდა ამ ლექსს. Да, ну, переводится как, в принципе, тот, кто всегда уповает на милость Господа и потому терпеливо любые препятствия сносит, считая их наказание за былые грехи, но продолжает с преданностью служить словами, мыслями, словами и телом. Вот. Он, безусловно, достоин освобождения там. ის იქ ნათქვამია, ვინც უფალს ენდობა, მოთმინებით გადალახავს წარსულ სირთულეებს და ემსახურება უფალს ჭკუით, სიტყვებით, ქმედებებით, ის ღირსია გათავისუფლებისა მუქტიპადე.
Вот, и Сарабам Батачари, он там изменил Бхактипады на Бхактипады. და საროფამო ფატაჩარიამ შეცვალა მუქტიპადე ფაქტიპადეზე. Вот, и Господи ему сказал, зачем, говорит, ты поменял его на Бхактипады? და უფალმა ჩაიტანიამ უთხრა, რატომ შეცვალეო ის ფაქტიპადი? Вот, ну, то есть, по идее, священных писаний нельзя изменить менять. იდეაში წმინდა წერილები შეცვლა არ შეიძლება. Вот, но Сарабам, кстати, и так, говорит, чисто любовь к Богу, преданное служение, это намного выше освобождения. საროფამომ ექსტასში თქვა, წმინდა სიყვარული ღმერთისადმი ბევრად უფრო მაღლა დგას, ვიდრე გათავისუფლება. Вот, то есть это растворение в сиянии Брамана, это как наказание для тех, кто преданно служит. ბრაჰმანის ნათებაში შერწყმა სასჯელივით არის მათთვის, ვისაც ერთგულად მსახურება სურს. Вот, и там Батачаря тоже как раз напомнил, что и Майявади, и имперсоналисты, и демоны, они как бы, их ожидает одно и то же слияние, сиянием Брамана. მან თქვა, რომ მაიავადებს იმპერსონალისტებს და დემონებს ერთ და იგივე რამელით ბრაჰმანის სინათლეში შერწყმა. Вот. Ну, говорит, с тем, кто преданно служит Господу, такого не бывает. მაგრამ ვინც უფალს ერთგულად ემსახურება, ასეთი რამ არ მოუღონს. Вот, и там он перечислил эти 5 видов освобождения. მან ჩამოთვალა ეს 5 სახის გათავისუფლება. Вот, и говорит, что преданный иногда может согласиться на 4 из них, которые позволяют служить Господу. მან თქვა, რომ ერთგულ შეიძლება დათანხმდეს 4 მათგანს, რომელიც უფლის მსახურების საშუალებას იძლევა. Вот, но никогда не хочет даже слышать о Саюджи. მაგრამ მოსმინაც კი არ უნდა საიუჯიას. Потому что это мукти, оно вызывает как бы этот страх преданного. რადგან ამ სახის მუქტი შიშს იწვევს ერთგულში. Вот, то есть чистый преданный, говорит, скорее в ад согласится отправиться, чем раствориться в Брамане. წმინდა ერთგული ჯოჯოხეთშიც კი არჩევს ყოფნას, ვიდრე ბრაჰმანში шерწყმას. Вот, Бхактивинода Сарасвати об этом тоже пишет, кайвалиям наракаяте, то есть цели имперсоналистов это сродни адским мукам. და პროფანანდა სარასვატი ამბობს ამის შესახებ, რომ იმპერსონალისტების მიზანი ჰგავს ჯოჯოხეთურ ტანჯვას. Вот, но даже вот остальные виды освобождения, которые в принципе приемлемы, но чистый преданный даже их не хочет. სხვა სახის გათავისუფლებები, რომლებიც პრინციპში მისაღებია წმინდა ერთგულს, ისინიც კი არ უნდა. Вот, а что у него только одно желание служить просто Кришне жизнь за жизнью. რადგან მას მხოლოდ ერთი მიზანი აქვს, რომ კრიშნას ემსახუროს ცხოვრებიდან ცხოვრებაში. Вот, а потом интересный утверждение делает Сарабхама Бхаттачарья, он говорит, что есть 2 вида Саюджа Мукти. შემდეგ საროფამო ფატაჩარი საინტერესო მტკიცებას ამბობს, ის ამბობს, რომ ორი სახის საიუჯია მუქტი არსებობს. Вот, одно это слияние с сиянием Брамана, а второе это слияние с самим телом Господа. ის ამბობს, რომ ერთი არის ბრაჰმანის ნათებაში შერწყმა, მეორე კი უფლის სხეულში შერწყმა. Вот. И он говорит, что второе, оно еще отвратительнее, чем первое. ის ამბობს, რომ მეორე კიდევ უფრო საზღარია ვიდრე პირველი. Вот, и интересно, там Прабхупада в комментарии объясняет, что к этому второму обычно приводит следование путем йоги, учение Патанджали, говорит, йоги, которые исследуют, не в принципе признают личностную природу, но хотят слиться с телом.
და პროპადა ამბობს, რომ მეორე ეხება იოგას გზას, რომელიც უფრო უარესია პატანჯალის იოგასი, რომლებიც აღიარებენ პიროვნულ ბუნებას, მაგრამ სხეულში შერწყმას სურთ. Вот. Ну, то есть, интересный момент. Здесь, потому что в историях Шишипала и Дантавакры, они, да, вошли в тело Господа тоже. То есть они вот второй вид Саюджа Мукти получили. რადგან საინტერესოა, რომ შეშუპალომ და დანტავაკრამ საიუჯა მუქტი მიიღეს, უფლის სხეულში შევიდნენ. ეს მეორე სახის მუქტი მიიღეს. Вот. Но йоги вот эти, которые следуют путем Патанджали Муни, это они хотят, да, слиться с телом Господа. იოგებს, რომლებიც პატანჯალი მუნის გზას მიყვებიან, სურთ უფლის სხეულში შერწყმა. Вот. А оно почему хуже, как Прабхупада объясняет? Потому что они, хотя знают о существовании Господа, но не хотят служить ему. მაგრამ უარესი იმიტომ არის, რომ მათ იციან უფლის არსებობის შესახებ, მაგრამ მისი მსახურება არ სურთ. Вот, то есть, если первый тип имперсоналистов, они просто, ну, как бы они, ну, просто абсолют воспринимают как вот это сияние, браман, безличный, бесформенный, то есть они ничего не знают о Господе. თუ იმპერსონალისტები აბსოლუტს აღიქვამენ როგორც უბრალოდ ბრაჰმანს, უფორმოს და უფლის შესახებ არაფერი იციან, Вот, то вот эти последователи йоги Патанджали, они знают, и поэтому Прабхупада говорит, что они еще хуже их положения, потому что они знают, но не хотят служить. მაგრამ პატანჯალის იოგას მიმდევრებმა იციან ის, ამიტომაც პრაბჰუპადა ამბობს, რომ მათი მდგომარეობა უარესია. მათ იციან, მაგრამ მსახურება არ სურთ მისი. Вот. И э, там объясняет Прабхупада, что они на ступени совершенства, у них там концепция Пуруши исчезает. და ის პრაბჰუპადა ხსნის, რომ სრულყოფილების დონეზე მათ უქრებათ პურუშას კონცეფცია. М. Вот. И возвращаясь к Шипали и Дантавакре, но они, так как они не относятся к этой последователям Патанджали йоги, შეშოპალას და დანტავაკრას თუ დაუბრუნდებით, რადგან ისინი პატანჯალის იოგას მიმდევრები არ არიან, вот, и поэтому там Прабхупада и говорит, что они не навсегда туда погрузились, а потом обрели освобождение на Вайкунхе. ამიტომაც პრაბჰუპადა ამბობს, ისინი მარადეულად არ ჩაძირულან მასში, მათ მოიპოვეს გათავისუფლება ვაიგუნთაზე. Вот, интересный такой. То есть их как бы освобождение было через тело Кришны, возвращение на Вайкунх. ანუ საინტერესოა მათი ვაიკუნთაზე დაბრუნება მოხდა კრიშნას სხეულის მეშვეობით გავლით. Я могу, в принципе, на этом остановиться, если надо ставить какие-то вопросы. А вот или можно чуть-чуть еще обзор продолжить вообще седьмой песни. მე შემიძლია გავჩერდე, რომ შეკითხვებზე დავტოვოთ დრო შეკითხვებისთვის, ან შეგვიძლია გავაგრძელოთ მეშვიდე სიმღერის მიმოხილვა. Если есть время, можно продолжить. Просто у меня один вопрос касательно вот, растворения в теле Господа. Это если они просто все они брахмана, то они потом через какое-то время возвращаются и заново этот путь идет. А вот когда в теле Господа, это что, на вечность, оно как бы эта личность исчезает, что ли? Вот все пропадает, она растворилась в теле Господа и все? კითხვა После йоги Патанджали, вы имеете про тех, да, имеете в виду? Ну, там Прабхупада пишет, что нет. Растворение в теле, вот когда, в принципе, существует, как выходит, что два растворения, да, вот в теле, и все они брахманы, как я понимаю. Но мы знали, что, насколько да. я
знаю, оно как бы возвращается. А вот когда прям само тело, как это происходит? Они исчезают, как личность исчезает, все, они растворяются в прямом смысле этого слова? Или все равно Нет, через нет, какое-то время они все равно как бы, опять же, как и в сиянии Брахмана, опять как бы возвращаются, да? да, да. Там Прабхупада объясняет, что этот, из-за пренебрежения лотосными стопами Господа такие йоги, вот, они все равно вынуждены возвращаться в материю, в материальный мир. А значит, в любом случае исчезновение не происходит. Слияние как таковое, это слово, это оно не происходит. В любом случае они возвращаются. А какая Да, разница? да, А разница вот. Разница в том, что у них как бы более оскорбительное, видимо, отношение, раз Прабхупада так пишет. Ну, и да, это более в оскорбительно, Чаритамрите, да. чем Ну, то есть они происходит. признают верховную личность Бога, а потом его отвергают просто. Да, это Вот, и понятно, более хотят оскорбительно. слиться, Но все но равно так как это, получилось слияние. да, противоречит природе души, все равно они потом падают. Ну да. Вот. Ну и там пропадает этот стих известный тоже из 10-й песни приводит Арухя Кричена Парам Падам Татах Патанти Атхо вот Виму Нинах. То есть когда они воображают, что они достигли освобождения, на самом деле они падают потом, если не достигли, из-за того, что пренебрегают служением Господу. Ну, вот падение сияния, вот куда они возвращаются, и вот с тела Господа, куда Из они тела возвращаются. Господа тоже в материальный мир, да, Да, возвращаются. ну, видимо, фундамент он разный, да, откуда будут начинать опять из-за оскорбительного, допустим, отношения. Ну, наверное, да. Потому что ну, не знаю, Прабхупада там пишет, их можно пожалеть, потому что такая система, она, ну, как бы отвращение вызывает у преданных. Еще хуже, чем просто в брамане раствориться. Поэтому не знаю, какой фундамент, ну, куда они, с чего они начнется их опять воплощение в материальном мире, с какого этого тела. Ну, в общем, не позавидуешь. Ну да. Хорошо, ну, в принципе, 15 минут, да, еще если больше вопросов нет, можно тогда пройтись быстренько дальше по... Вот, ну, то есть первая глава, она, в принципе, говорила о том, что, ну, то есть то, что причина бхакти, вот, и она зависит от преданных бхакти, и то, что импульс или природа, которая у нас есть, у нас есть возможность ее усиливать, вот, развивать. И именно такая деятельность, служение, как мы говорили, преданным, отношениях к ним хорошее, оно будет усиливать божественную природу, вот, и постепенно сделает нас восприемниками милости Господа. პირველი Вот. თავი საუბრობს იმაზე, რომ თანდათანობით ერთგულებთან ურთიერთობით ჩვენ შეგვიძლია გავიძლიეროთ უფლის ერთგულება და უფლის წყალობა მივიღოთ ამით. Да. И по сути, именно этим, в принципе, занимался даже тот же Хермекашев. და სლამში ამით იყო დაკავებული იგივე ჰირანიაკაშები. Вот. То есть он сначала обрел эту природу, то есть он родился с этой демонической природой, потому что как оскорблял, оскорбления были. А потом он еще в ней достиг совершенства. თავიდან მოიპოვა მან დემონური ბუნება, რადგან შეურაცხყოფები იყო, მაგრამ შემდეგ სრულყოფილებას მიაღწია. Вот, потому что он совершал там свободную садану, которая в конце концов, ну да, он достиг совершенства, но она в конце концов привела к его гибели. რადგან მან სრულყოფილებას მიაღწია,
მკაცრ საფანას ასრულებდა, მაგრამ ამან მიიყვანა საბოლოო ჯამში სიკვდილამდე. Вот. А вторая глава, она, конечно, очень интересная, потому что там Хираньякашипу выступает в роли проповедника. მეორე თავი ძალიან საინტერესოა, რადგან ჰირანიკაშიპუ ქადაგებლის როლში გამოდის. Вот. Причем он проповедует очень такую атмататву, духовную философию. თან ის ქადაგებს ატმატათვას სულიერ ფილოსოფიას. Там рассказывает историю царей Суяги, которого убили жены, которые сокрушались о его гибели. მეფე სუიაგიზე ყვება, რომელიც ისტორიას რომელიც მოკლეს და მისი ცოლები დარდობდნენ მასზე. Потом там как появляется Ямарадж в облике ребенка. შემდეგ იამარაჯა ჩნდება ბავშვის სახით. Вот, и сам Ямарадж там рассказывает историю об охотнике и этих двух птицах кулимени. და თვითონ იამარაჯა ყვება ისტორიას მონადირეზე და ორ ჩიტზე. Вот. Ну, то есть такая классическая проповедь, нормальная такая. С чего она вдруг начинается? То есть, что она делает в 7-й песне? და კლასიკური ქადაგება ეს ნორმალური საიდან იწყება? რას აკეთებს ეს მეშვიდე სიმღერაში? Вот, то есть почему такой демон, как Хираньякашипу, вдруг так красиво говорит и уместно говорит о духовной философии? ასეთი დემონი, როგორც ჰირანიაკაშიპუ, უეცრად ასე ლამაზად და შესაფერისად რატომ საუბრობს სულიერ ფილოსოფიაზე? Вот. Когда мы начнем читать вторую главу, там мы увидим потрясающие слова, прям вот Бхагавад-гита, 2 глава, качество души, вот, вечности. როცა მივალთ მეორე თავამდე, ვნახავთ შესანიშნავს სიტყვებს პირდაპირ მეორე თავს გავს ბჰაგავად-გიტას სულის მარადიულობაზე. Вот, и даже там про Бога он упоминает, что душа, она типа, если не служит Богу, вот она в иллюзии находится. ღმერთსაც ახსენებს, რომ ღმერთი თუ სული თუ ღმერთს არ ემსახურება, ილუზიაში იმყოფება ის. Вот, какой урок из этого нам извлечь надо, что демоны тоже умеют читать проповедь. ეს ჩვენ უნდა გაკვეთილი ავიღოთ აქედან, რომ დემონებსაც შეუძლიათ ქადაგების კითხვა. Вот, но вспоминая о том, что демоническая природа в Кали-югу, божественно-демоническая природа находится в одном человеке, в одном сердце. და გავიხსენოთ თან ისიც, რომ კალიუგაში დემონური და ღვთაებრივი ბუნება ერთ გულშია ადამიანში. Вот, то есть, даже проповедуя духовную философию, можно оставаться демонами. შეიძლება ვიქადაგოთ სულიერი ფილოსოფია, მაგრამ დემონებად დავრჩით. То есть, если мы проповедуем, это не значит, что мы уже преданы стали. ანუ თუ ჩვენ ვიქადაგებთ, არ ნიშნავს, რომ უკვე ერთგულები გავხდით. Вот. Ну и, в принципе, результат, или, как говорится, пхалена паричина, по плодам все видно будет последствия такой проповеди. და ასეთი ქადაგების შედეგები ნაყოფებში გამოჩნდება ყველაფერი. Вот, потому что в результате этой проповеди Хираньякашипу, он там успокоил как-то своих родственников, мать, там, племянников. Там, რამგან ამ ქადაგების საშუალებით დაამშვიდა თავის ნათესავები დედა. Вот, но преданными они не стали. მაგრამ ერთგულები არ გამხდარან ისინი. Вот, и более того, сам Хираньякашипу, он тоже не поменялся. და ამაზე მეტიც, თვითონ ჰირანიაკაშიპუც არ შეცვლილა ამ ქადაგების შედეგად. Вот, и суть этой второй главы в том, чтобы проповедовать, надо иметь правильное умонастроение тоже. მეორე თავის არსი იმაშია, რომ ქადაგებისას სწორი განწყობა უნდა გქონდეს. Вот, то есть фактически это значит, что надо иметь бхакти, хотя бы чуть-чуть, хотя бы немножко. ფაქტიურად ეს ნიშნავს, რომ უნდა გქონდეს ფაქტი, თუნდაც ცოტა. Вот, потому что проповедь это, ну, или мы знаем, это бхактия, санджатая бхактия, что бхакти из сердца в сердце переходит.
რადგან ჩვენ ვიცით, რომ ფაქტი გულიდან გულში გადადის. Вот, как бы Хиранья Кашипу вот знал великолепную философию, но жизнь вообще не поменялась. ირანიაკაშიპომ შესანიშნავი ფილოსოფია იცოდა, მაგრამ მისი ცხოვრება საერთოდ არ შეცვლილა. Вот. А с другой стороны, если сравнить проповедь Прохлады Махараджа своим одноклассникам, მეორეს მხრივ თუ შევადარებთ პრახლადა მაჰარაჯას ქადაგებას თავის კლასელებთან, вот, его проповедь была успешной. Почему? Потому что он не от ума говорил, а от сердца. მისი ქადაგება წარმატებული იყო, რადგან ჭკუიდან კი არა, გულიდან საუბრობდა. Вот, к сожалению, я в том числе, мы часто, я говорю от ума, вот, а надо от сердца говорить. სამწუხაროდ მე მათ შორის ვსაუბრობ ხშირად ჭკუიდან, საჭირო გულიდან საუბარი. Вот. Потому что если этого нет, то нулевой результат такой проповеди, ни мое сердце не меняется, ни сердца тех, кто слушает нас. რადგან თუ ეს არ არის ნულოვანი შედეგი ასეთი ქადაგების, არც ჩემი გული იცვლება და არც მათი, ვინც ჩვენ გვისმენს. Вот. Ну, вот так как наше движение, которое основал Прабхупада, оно проповедническое, нам надо очень хорошо понимать вот это правильное настроение или состояние настоящего проповедника. და რადგან ჩვენი მოძრაობა სამქადაგებულ ვარად ჭრილა პრაბჰუპადამ დაარსა, კარგად უნდა გვესმოდეს ეს განწყობა მქადაგებლის. Вот. И не просто настроение, еще и мотивы. და არა მხოლოდ განწყობა, არამედ მოტივებიც ქადაგების, რისთვის ვქადაგებ და რა მინდა. Вот, то есть надо всегда думать о том, какое у меня настроение, какой мой мотив, почему я там проповедую или что-то рассказываю, чего я хочу. ანუ ყოველთვის უნდა მესმოდეს რა მოტივი მაქვს, რა განწყობა მაქვს, რისთვის ვქადაგებ, რა მინდა. Вот, потому что я просто хочу влиять на людей или какой-то получить почет, известность, славу. თუ უბრალოდ ადამიანებზე გავლენა მინდა, ან მინდა მივიღო ცნობადობა, დიდება, პატივისცემა. Вот, то есть использовать проповедь в корыстных целях – это очень оскорбительно. თუ ქადაგებას ანგარებიან მიზნებისთვის გამოვიყენებთ, ეს ძალიან შეურაცხყოფელია. Вот. И, кстати, во второй главе интересно, что он предъявляет претензии Господу и обвиняет его тоже в пристрастности. მეორე თავშიც საინტერესოა ისიც უფალს პრეტენზიებს უყენებს და მას ადანაშაულებს მიკერძოებულობაში. Вот. Это тоже признак демонического менталитета, потому что, то есть обвинять Господа в каких-то своих проблемах и так далее. ეს დემონური განწყობის გამოვლინებაა, რომ უფალს ადანაშაულებთ ჩვენი პრობლემებში. Вот, то есть, если мы вдруг возмущаемся чем-то, что происходит в нашей жизни, вот, недовольны, вот, почему так со мной вот поступил Господь, то значит, это демоническая природа проявляется. თუ ჩვენ შფოთდებით, რატომ ხდება ჩემს ცხოვრებაში ეს ასე, რატომ მომექცა უფალი, ესე იგი დემონური ბუნება ვლინდება. Вот, то есть мы должны очень хорошо понимать, что Господь, Он не просто беспристрастен, Он милостив. ჩვენ კარგად უნდა გვესმოდეს, უფალი არა მხოლოდ მიუკერძოებელია, ის მოწყალეა. Вот, то есть тоже критерий того, как у нас может проявляться демонический менталитет, если мы недовольны тем, что с нами происходит. ესაც იმის კრიტერიუმია, როგორ შეიძლება ჩვენში გამოვლინდეს დემონური მენტალიტეტი, თუ უკმაყოფილოები ვართ იმით, რაც ხდება. Вот, ну и дальше 3 глава, это там план Шри-Кашипу, как стать бессмертным. მესამე თავი კი არის ირანიაკაშიპუს გეგმები, როგორ გახდეს უკვდავი.
Вот, он начинает вот эту суровую аскезу, совершает ее, и в конце концов встречается с Господом Брахмой. ის ასრულებს ამ კაცრ ასკეზას და საბოლოოდ ხვდება უფალ ბრაჰმას. И тоже интересный момент, что встретившись с Господом Брахмой, хотя полубоги как бы озвучили мысли Хираньякашипу до этого Господа Брахмы, ესეც Господу Брахму, საინტერესოა რომ Брахме, Господи. საინტერესოა რომ უფალ ბრაჰმას მანამდე გაუჟღერეს ნახევარმართებმა თავიანთი აზრები. Вот, то есть они ему сказали, он хочет занять твое место. მას უთხრეს მას შენი ადგილის დაკავება სურს. Вот. Но видя Брахму, он начинает перед ним заискивать, заигрывать. მაგრამ ბრაჰმას დანახვისას ის თამაშს იწყებს მის წინ. Вот. И самое интересное, Брахма тоже начинает подыгрывать ему. ყველა საინტერესო ის არის რომ ბრაჰმას ყვება ამ თამაშში. Он его там прославляет, чтобы как-то успокоить. ადიდებს მას რომ დაამშვიდოს. Вот. И Хираньякашипу его прославляет, заискивая перед ним. ირანიაკაშიპუ მას ადიდებს. И на самом деле это тоже проявление демонической природы. Что это такое? Это когда мы пытаемся манипулировать другими или пытаемся как-то эксплуатировать, манипулируя людьми. ამას შესაძლოა დემონური ბუნების გამოვლენა, როცა ვცდილობთ ადამიანთა ექსპლუატაციას манипуляციით. Вот. Это тоже признак того, что если мы как-то вот, заискиваем перед кем-то, пытаемся что-то от него как-то то есть у нас мотив какой-то, что-то так сказать, заполучить от другого человека, от другого преданного. როდესაც ვინმესთან ჩვენ თამაშს ვიწყებთ იმისთვის, რომ რაღაც მივიღოთ ამ ერთ გულისგან, ამ სხვა ადამიანისგან. Вот. Ну и дальше, то есть он пытается вот это бессмертие обрести различными методами, и как Ачарья объясняли, это по сути метод нети-нети, когда Бог этот не то, не то, не то. და ის ცდილობს შემდეგ უბრალობის მოპოვებას, როგორც აჩარი მიხსნიან, ეს არის ნეტინეტის პრინციპით, ანუ ღმერთი არც ის არის, არც ის არის, არც ის. Ну вот, то есть когда люди пытаются понять Бога через отрицание. როცა ღმერთის გაგებას ადამიანები უარყოფით ცდილობენ. Вот. И Хираньякашипу тоже, в принципе, Ачарья Вайшнава объясняет, что именно таким образом он как бы говорит, что Бог, он не так, не так, не то, не то. და ჰირანიაკაშიპუს Вот. ამბობს ამგვარად, რომ ღმერთი არც ის არის, არც ეს არის. Ну и, в общем, этот метод в любом случае не работает. Вот. Ну и затем 4 глава. ეს მეთოდი ნებისმიერ შემთხვევაში არ მუშაობს, შემდეგ არის მეოთხე თავი. Вот, когда он начинает злоупотреблять своими этими силой, которую он обрел, и ставит всех на колени во Вселенной. ის იწყებს ბოროტად გამოყენებას თავისი ძალის და სამყაროში ყოველას მუხლებზე აყენებს. Ну, даже. Вот, то есть завоевывает всю Вселенную, и там говорится, кроме Брахмы, Шивы и Вишну, все подчинялись ему, и там Нарада Муни говорит, даже я, говорит, пел ему славу вместе с Ган. და ის მას ყველა ემორჩილებოდა მას მთელ სამსამყაროში ბრაჰმას, ვიშნუს და შივას გარდა ნარადა მუნი იმასაც კი ამბობს, მეც კი ვემორჩილებოდი. Вот, ну и полубоги бедолаги жалуются, Вишну просит его помощи, Господь Вишну через там невидимый голос говорит, вот придет время, пока надо вам потерпеть, когда он оскорбит чистого преданного, тогда я его убью. ნახევარმართები ლოცულობენ და უფალი ხმით საუბრობს, უფალი ხმით რომ დრო მოვა და მე ამას მოვაგვარებ, მანამდე კი მოთმინება მოგიწევთ, როცა წმინდა ერთგულს შეურაცხყოფს, მაშინ მე მოვკლავ მას. Вот, и тоже урок какой-то, что
Ну, то есть можно оскорблять, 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 и вроде бы ничего не случается, но в какой-то момент гордость будет только возрастать, и в конце концов человек оскорбит чистого преданного, это потом будет уже совсем плохо. და ესეც საინტერესო გაკვეთილია, შეიძლება ვაყენოთ შეურაცხყოფა მშეურაცხყოფა, მაგრამ თითქოს დიდი არაფერი არ ხდება, მაგრამ რაღაც მომენტში წმინდა ერთგულს სიამაყე გაიზარდება ადამიანს, წმინდა ერთგულს შეურაცხყოფს და უკვე ცუდად იქნება ყველაფერი. Вот, ну и 5 глава, потом следующая, она тоже очень важная, одна из самых главных, как раз там она объясняет, как обрести, ну, она закладывает, описывает метод, მეხუთე как თავიც обрести ძალიან бхакти из მნიშვნელოვანია. сердца преданного. ის აღწერს მეთოდს, როგორ მოვიპოვოთ ფაქტი ერთგულის გულიდან. Вот, ну и там она, конечно, начинается о том, как там Хирникашипу, как его любит, Прохладу, как он его там обнимает, усаживает на колени, задает вопросы. იწყება იმით ჰირანიაკაშიპუს როგორ უყვარს პრაჰლადა და შეკითხვებს უშვამს და კალთა შეისვამს. Ну и там Прохлада Махарадж ему дает наставление, отправляйся в лес, оставь этот материальный мир, материальные привязанности, темный პრაჰლადა колодец მაჰარაჯი материальных привязанностей. დარიგებებს აძლევს სადიდყეში და დატოვეს მატერიალური მირაჯულობების ბნელი ჭა. Вот, и, ну, по сути, там как раз описаны вот эти 3 стиха, которые Махарадж Прохлада произносит отцу, это как описание, как обрести бхакти. აღწერილია 3 ლექსი პრაჰლადა მაჰარაჯი წარმოთქვამს მამამისის მიმართ, როგორ მოიპოვა ფაქტი. Вот, ну, время, да, уже идет, там пойдем только дальше, там просто еще есть там нюансы, ну, значит. Вот. Ну да, там, в общем, суть, смысл в том, что надо провести как бы абхишеку лотосным стопам преданных. Или с лотосных стоп преданных, конечно. Лучше мы не избавимся от анарха. აზრი იმაშია, რომ აფშეკა უნდა გავუკეთოთ ერთგულ და ლოტოსის დარბებს, სანამ ანართებისგან არ გავთავისუფლდებით. Вот, анарха пока он сакша. То есть единственный способ это открыть свое сердце по направлению к чистому преданному, слушать его, служить ему. Это единственный способ, как бхакти обретается. ფაქტის მოპოვების ერთადერთი გზა წმინდა ერთგულს გაუხსნათ გული და მოსმინოთ მას. Вот. И там же объясняется то, как она не обретается. Там, наш чарвита чарванам, когда человек все равно занимается садами и чувствует удовольствие. Там აღწერილია მეთოდი, როდის არ მოიპოვება ეს ფაქტი, როცა გრძნობათა სიამოვნებებისთვის ასრულებს სათანას ადამიანი. Вот. Там 6 глава, это проповедь, следующая уже, это проповедь Прохлады, одноклассника. შემდეგი თავი არის პრაჰლადას გადაგება კლასელებისა. Вот, и он им очень красиво проповедует, что материальные чувства удовольствия, в принципе, в любой форме жизни можно получить. ის ძალიან ლამაზად გადაგობს, რომ გრძნობათა სიამოვნებები ცხოვრების ნებისმიერ ფორმაში შეიძლება მიიღო. Вот. Ну и то есть, что арчийская форма жизни не для этого предназначена. ადამიანური სიცოცხლის форма ამისთვის არ არის განკუთვნილი. Вот. Ему задают вопрос, откуда ты как бы это знание приобрел, и он им рассказывает этот тоже метод, как он обрел на собственном примере, как он слушал. როგორ მოიპოვა ეს ცოდნა და ისწვება რომ ნარადა ისმენდა დედის საშვილოსნოში. Вот интересно, да, что мать его Каядху, она не стала преданной. Საინტერესოა რომ მიწის დედა კაიათუ არ გამხდარა ერთგული. Вот, хотя он именно ей рассказывал тоже. Вот, но Прохлада Махарадж в чреве он слушал совсем по-другому, чем его мать. მიუხედავად რომ მას უყვარდა ნარადა, პრაჰლადა მაჰარაჯა საშვილოსნოში სულ სხვაგვარად ისმენდა ვიდრე დედამისი.
Вот, то есть, по сути, его единственным видом служения было слушание Шравана. ფაქტურად მისი ერთადერთი მსახურების სახე იყო მოსმენა, მშრავანი. Вот, это могущество слушания, как там Прабхупада в первой песне Шримад Бхагаватам в комментарии говорит, что это искусство, смиренное искусство духовного слушания. ეს მოსმენის ძლევამოსილება შლაპრაპადა კომენტარებში ამბობს, ეს არის თავმდაბალი ხელოვნება, თავმდაბალი მოსმენის. Вот, то есть это не просто слушать, то есть нужно еще научиться искусству слушать так, чтобы менялась природа. ანუ არა მხოლოდ უნდა ვისმინოთ, უნდა ვისწავლოთ ისე მოსმენა, რომ შეიცვალოს ბუნება, Чтобы менялось наше сердце. რომ შეიცვალოს ჩვენი გული. Вот, и его природа, да, поменялась. და მისი გული შეიცვალა. Вот, ну потом это 8 глава, შემდეგ მოდის მერვე თავი, где там как раз последняя беседа между Хираньякашипу и Прохладой, вот, и когда он там, სადაც ბოლო საუბარია ჰირანიაკაშიფუს და პრაჰლადას შორის. вот, когда он спрашивает, где твой Бог, вот, он говорит, везде. როცა ეკითხება ის სად არის შენი ღმერთი და ის ამბობს ყველგან. Вот, Хираньякашипу, ты, говорит, эту Майваду мне брось, говорит, имперсонализм, где, говорит, твой Бог конкретно, скажи. ჰირანიაკაშიფუს ეს შენი მაიავა და მოაშორე და მითხარი კონკრეტულად სად არის შენი ღმერთი. Он и в колонии тоже, и Ачарья говорят, что я, говорит, здесь не переживаю. და ამ სოჩიც არისო და აჩარები ხსნიან რომ ნარასიმჰამ უთხრა კი მე აქ ვარ იდარდო სვეტიდან. Вот, ну, в общем, да, и там его красочное сражение, гибель, в общем, описано, а потом 9 глава это. აღწერილია ლამაზი ბრძოლა, მისი სიკვდილის შემდეგ მოდის მეცხრე თავი. Вот, и важно, что Прохлад Махарадж, он как раз чистый преданный, он хочет вот это сознание Кришны распространить. მნიშვნელოვანია რომ პრაჰლადა მაჰარაჯაც მინდა ერთგულია და მას სურს კრიშნას სულიერების გავრცელება. Вот, и очень важная вот это, да, 9 глава, потому что в нем как раз в ней описано вот его настроение, его молитвах. ძალიან მნიშვნელოვანია მეცხრე თავი, რადგან მისი განწყობა აღწერილი მის ლოცვებში. Вот, его там сострадание и к материалистам. მისი თანაგრძნობა მატერიალისტების მიმართ. Вот. И то есть Хираньякашипу хотел обрести бессмертие какими-то там обманными путями, исключить Господа из всей картины мира, то есть представить мир, в котором нет Господа. ჰირანიაკაშიფუს უკვდავება უნდა მოტყუებითი გზებით გამოერიცხა ღმერთი ყველაფრიდან და ისეთი სამყარო წარმოედგინა, სადაც ღმერთი არ არის. Вот. Как жить в мире, в котором нет Кришны. როგორ ვიცხოვროთ სამყაროში, სადაც კრიშნა არ არის. Вот. Ну, так как это невозможно, поэтому он проиграл. მაგრამ რადგან ეს შეუძლებელია, ман წააგო. Вот. И поэтому он не стал бессмертным. А Махарадж Прохлад не хотел бессмертия, он хотел служить Господу. Вот. И он, в свою очередь, обрел бессмертие. პრაჰლადა მაჰარაჯას კი არ უნდა დაუკტავება მას უფლის მსახურება სურდა და მან მოიპოვა უკვლავება. Вот. Махарадж Прохлад, он понимал, что Кришна уже здесь, всегда он находится в этом мире. მაჰარაჯა პრაჰლადას ესმოდა კრიშნა აქ არის და ყოველთვის იმყოფება ამ სამყაროში. Вот. Ну и как раз последнюю 10 глава, завершающая эту как раз часть. და ბოლო მეათე თავი, რომელიც ამ ნაწილს ასრულებს მეშვიდე სიმღერისა. И на этом мы остановимся. Вот здесь 10 глава, она, конечно, интересная, как бы диалог между Господом и Прохладом.
მეათი თავი რა თქმა უნდა საინტერესოა ის აღწერს დიალოგს პრახლადასა და უფალს შორის. Там, как этот Господь, он пытается Прохладу, как сказать, убедить, принять от него какие-то благословения. როგორც ცდილობს პრახლადა დაარწმუნოს პრახლადა უფალმა, რომ მისგან რაღაც კურთხევები მიიღოს. Вот, и как Махараджа Прохлады его, ну, как сказать, немного упрекает в том, что ну, так нельзя делать. ტაჯიკოს პრახლადა მაჰარაჯამ ეუბნება, რომ ესე არ უნდა გააკეთოს მან. Вот, то есть он его как бы говорит, ну, зачем ты так делаешь? Ты же и так мой господин, я твой слуга. Ты думаешь, что я тебе служу ради вознаграждения, что ли? ისე უუბნება, რატომ მიკეთება რა კეთებას იქცევი ასე უფალო? მე ხომ შენი მსახური ვარ, შენ ფიქრობ რომ მე გემსახურები ჯილდოსთვის? Вот. То есть только, говорит, плохой господин вот может заискивать перед своим слугой, и только плохой слуга клюнет на это. То есть ხოლო ცუდ ბატონს интересный момент. შეუძლია ასე მოიქცეს თავის მსახურს და მარტო ცუდი მსახური დათანხმდება ამას. Вот. То есть он говорит, зачем ты меня хочешь соблазнять? Поэтому ну, тот, кто хочет от своего господина каких-то материальных благ, он просто не слуга. თუმცა რატომ გსურს ასე მაცდუნო, ვისაც მატერიალური სიკეთე სურს თავისი ბატონისგან, ის არ არის მსახური. Вот, ну и да, там говорит, что если уж ты хочешь чем-то меня одарить, то просто сделай так, чтобы в моем сердце не было материальных желаний. შემდეგ უთხრა, თუ გინდა მაინც მომარშქო რაღაც ისე გააკეთე, რომ ჩემს გულში არ იყოს მატერიალური სურვილები. Вот, ну, в принципе, да, на этом все. Как раз эта история заканчивается на вот этой 10 главе. და ეს ისტორია სრულდება 10 თავში. Я Вот, хотела... так что, Хари Кришна. Харе Кришна говорит Хари Прабху. Вот мы когда говорим о таких личностях, как Хираньякашипу, Равана, да, выходит, что то, что они знают, не то, что знают, это, видимо, информационная, вот эта вся информация там о бессмертии души, все, но они почему-то думают, что положение Бога может занять любая личность, да, что можно дорасти до этого, стать таким там каким-то путем. Это из зависти, из-за всего, да, как бы нет принятия того, что есть Господь, и все, то, что Он единственный, и Его место невозможно занять. И вот это все, они вроде же, я не могу сказать, что все это знали. Если они знали, то всего бы не было. Наверное, просто чисто вот на информационном, да, и мы-то демоничные личности понимаем, завидуем, поэтому мы упали сюда, и все, как бы здесь, может быть, настроение такое, хочешь наслаждаться так же, как Господь, там быть в центре, все, да, но понимание того, что, ну, есть Господь, все, и там это место там занято, и как бы так. А там что происходит? Вот что они не знают, не принимают, что вот действительно Господь все, и что можно реально занять Его место. Вроде такие величайшие личности. Ну да, так все правильно вы сказали. Реально они считают, что ну, как бы можно самому занять любое место во Вселенной, в том числе и верховное место. И не только во Вселенной вообще. Ну, в основном, да, так как духовный мир им, скорее всего, вряд ли интересует, поэтому они просто пытаются занять верховное положение в материальном мире. Но так как в нем тоже Господь занимает верховное положение, они думают, что это, так как они видят, что в этом мире все меняется, вот, что кто-то там ну, был каким-то там, потом
его другой сменил. Поэтому они думают, что и так же относятся к Верховному вот, Господу. Вот. То есть они видят, что здесь все меняется, здесь все нестабильности нет, и поэтому они думают, что они тоже могут занять положение Господа. Вот. И веды дают возможность, да, аскезами достигать каких-то этих способностей. Да, спасибо. И думаю, что неизменность, вот это и есть положение Бога. Да, они не понимают, что неизменность, поскольку здесь в материальном мире ее нет, ну, и она не видна, неизменность, а она только в духовном мире. Они думают, что здесь все меняется, и вот эта неизменность Верховного Господа, наверное, она тоже временная. Верховное положение Господа временное. М. Харе Кришна. Да, Харе Кришна. Все, ну, тогда, если нет вопросов больше, тогда закончим сегодня Грантарат Шримад Бхагаватам ки джай, Шила Прабхупада ки джай, Джай. Гаура Преmanанда. Харибол. Гиридхари Прабху ки джай. Харе Кришна. Шила Прабхупада ки джай. Хорошего дня всем, дорогие преданные в сознании Кришны. Гиридхари Прабху, вы не надейтесь, хоть и от ума лекции, но они будут стабильно продолжаться. Может, когда-нибудь перейдет от сердца. Так что Ну, по освобождение вас, от да. мечты вы не получите. Освобождение мне не светит, да. Нет. Мгм. Харе Кришна. Но если с вашими благословениями когда-нибудь, да, возможно, от сердца что-то будет идти. Харе Кришна. Спасибо. Харе Кришна. Харе Кришна.